I'm a Believer Shrek È proprio lui I tell Lois only two in fairy tales Made for someone else but not for me Lois are to catch me That's the way it seems Disappointment and the hell of my dream Then it's our face Now I'm a Believer Not a trace Stalking my mind I'm in love And I'm a Believer I could deliver had I tried Not a trace Then it's our face Now I'm a Believer Not a trace Stalking my mind To my mind Believer Yeah, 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 yeah I'm a Believer Not a trace I'm a Believer I'm a Believer I'm a Believer I'm a Believer Complimenti anche ai costumi Eh, ai tutti gli amici, vero Gli amici, c'ho il gatto con gli stivali Ah, il gatto con gli stivali Il spagnolo, viene dalla gattalogna Eh, d'estate quando vai in Ibiza diventa il gatto con l'infradito D'estate, fa caldo Ah, certo, certo Ti volevo presentare anche un mio amico Il mio migliore amico, che è grigio e bianco, canta e fa battute fuori luogo Grigio, bianco, eh, è ciuchino No, è Claudio Lippi Si nasconde dietro una tutina leopardata Orco, orco, sei un orco tu Orco Com'è la vita da orco? La vita da orco? È tristissima la vita da orco Anzi, posso fare un appello? Si Ci tengo tantissimo Da orco, voglio approfittare del mezzo televisivo, posso? Vai Io e Alfano non siamo parenti Ma cosa? Che sia chiara questa cosa Ma cosa? Eh, è triste la vita da orco, è triste Sono sporco Sono così sporco che mi sono lavato le mani E la saponetta mi ha detto scusi, ci conosciamo io e lei E poi sono brutto, perché sono costretto a essere brutto, guardate Ho partecipato al concorso il più brutto del mondo Mi hanno cacciato Perché non accettavano i professionisti Non accettavano E da piccolo, sai che mi facevano da piccolo? Fammi sentire la vita da orco, sono curioso Da piccolo? Sai che mi facevano da piccolo? Mi mettevano, facevano con le mani così Cucu E poi rimanevano così per un vedemme Cioè, certo se no Se no lo facevano Carlo Però siamo un po' messi da parte noi orchi, eh Non è giusto come ci trattano Questa storia, questo clamore Alle onde gravitazionali Ah, non va bene Addirittura il Nobel E a me niente Perché? Che ogni mattina sgancio certe Gravitazionali io sgancio Come dico nei film, eh Meglio fuori che dentro Basta così Vuoi conoscere Fiona? Direi di sì Siamo tutti d'accordo? Dai La volete conoscere a casa? Sta arrivando Fiona, vieni qui Eccola Eh? Sei rimasto scioccato, eh? No, dico E va la musica Lei sarebbe Fiona? Perché non ti sembra abbastanza Fiona? Eh? Adesso io me ne vado con lei Tu mi vedi verde Ma insieme te la ne facciamo di tutti i colori Bene, a riedirci, a riedirci Vai, I'm a believer E viva Carlo Conti! Eee! Oh no Oh no Oh no